Oh. Kardom, kadokave aphan ta pajirlo. Nelitum dak pini anke Long Walk to Justice matangte keche kebe parok amen ingthan thetik keng pen kedam pu labangso kachesong pini arni anke ni 31 lo. Non nelitum Duarbagori homosti arlo, non ke Rongbonghat anlo. Nelitum kapaliji ke Deithor. Si so dak kanghong atum sitame asapso aduk docher ason lo yo. La kachingki chethan pon angdeng do, kachethan kapeklar pon nang ason do amatsi sapso apor encherlo. Si kadokave ta kanghong chipiduk nang apot abangke ning oi-edetji pusi ning thelo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan kapachini kangkrung ke lahelo. Labangso kachesong aphan ningthe nangpo. Ningthe klong nangpo. Akaprek kopine, arvi ar-e kopine dolang pu alam abangke matha tame dun nangpo. Athema ning kebi nangji athai amatsi avedet lang ke. Si thangbak ave, thang ason ave pen ke ning bi nangne pu abangsi neli chuning ringtung lo he. Ning kethe athai do apot ningthe nangpo. Oh. Kopine thedung ning kebi ason do pu asonte lale kaprek lo. Seta non amat ke laso kachesong ke ahokpet pusi angthek langlo. Ha 2016 aningkan pen lo. Ethevet alamthe si ningje thiplo. Keche kebe parok amen ingthan nangji pu la ningje thiplo. Karbi Anglong arlo ilitum angbong pen komatsi keche kebe parok amen ingthan nangne pu kaningje ser abang do mati. Jok ta avelo. Lasi laso kachesong ahok kalima kalang ma pu lining tungte pu sita keche kebe amen ingthan vek nangpo ke ante. Lasi bangjok ta melo lake. Bangjok abangphu, bangjok asong. Bangjok ta ave. Ningje plum lo choklo. Oh. Dak laso kachesong aphansi choton thong nangji pu alam ta kali. Oh. Ilitum kadokave ta lake ningje nangpo. Akemang abangsi isivet nangpo. Kadokave ta ethevet si ningje thiplo pu tang chunpo. Net akai lo, lasi kadokave ta la keche kebe amen ingthan nangji pu laso akemang ke chedondunlo. Netum ke kroilo pu laso angthek ke chepaklang joipiklo. Ha hem pen chepaklang me, rit pen chepaklang me. Nangli sai keklem adim pen chepaklang me. Hithi kulat pen chepaklang me. Tovar along pen chepaklang me. Seta nahok le do seta itum chepaklang melo ke ante. Lasi rat det sitame pini la internet ke-othek pu atum anke laso akemang, la keche kebe amen, parok amen ingthan nangji pu akemang along ke chedondunlo lapen klemvek nangpo council kachari atum pu, la council alongsi tongphrong nangpo. Tongphrong nangji pu kipu athe ke hala kachari anghoi along kangni atumsi apu dolo ke ante. Nangli pen neli ke, nang pen ne, nangli pen neli keklem dak ke sola so sai ke. Ate la arpu kedo atum aphan tongphrong nangpo. Labang ning chibi nangpo. Seta anuttin abangphu ta kenangsotlo. Anuttin abangphu ta kenangsotlo. Ethe the the pensi itum ase angtong kethepo. Si kadokave ta laso alamthe abang chipirep nangpo. Lahelo chuning ring angtung ke.